Ntumelle ka ena nako ha e dutse ka mokgwa ona ke batla ho lo bua ka mme. Bua ka motho ya mamellang le ha o ntse o nyolosetsa o tla utlwa mantswe ana a tswa ho mme a re ngwanaka ho tloloka. Ke bua ka motho eo ka mehla le matsatsi ohle haholo jwang nakong eo re dutseng ho yona ha maria kene mme o etsa dintho tsohle o etsa bonnete ba hore lelapa la hae le bana ba hae ba fumana mofuthu. O tlo ntshwarele momamedi wa lenaneo la Torish haebe bosung bona ke tlo thonkga maqeba ke a tseba e mong motho o sengona ha batho ba tsoa ba fa batswadi ba bona bonyane bo ba kgonang ho ba fa a re ho yena Happy Mother's Day. E mong moruti wa ka mme rena mphe matla hona le motho ke kopang ho bua le o re wa ka mme o robetse mabitleng ka dinako tse di ke na lo tlela le mehopolo ye ring mohlomong ha mme a ne a ntse a phela mohlomong bophelo bo kebe bo le beterenyana ho feta ka mokgwa o bo leng ka teng. Ntumelle ka tshebeletso ena bosung ba letsatsi lena e mong o re moruti wa ka mme ke mohloile hobane le kgodiso ya hae ha ke tsebe. Ho na le motho ya dutseng ya mametseng tshebeletso ena ya reng moruti wa ka mme ha nkgodisa e sala ntatla ke sentse ke le leseya. Ntumelle ke tle ke re ho modimo ya matla ya mosa e karaka o fa moya wa o tshwarela motswadi ena wa hao. Ho na le ngwana eo ke buang le yena ya mametseng tshebeletso ena ya reng wa ka mme o iphetotse ntho e ke sa e tsebeng. Ntumelle ngwana ka ke o tsebise hore le ha ka ba jwalo ke mme wa hao. Le ha ka hloka tshobotsi ke mme wa hao. Le ha ka tlala le lefatshe ke mme wa hao. Hona le motho ya buletseng tshebeletso ena bosung bona ya reng ke ile ka hlekefetswa bophelong ba ka. Mohlomong ha mme wa ka na ntse a le teng e ke ba ile a ntshireletsa. Hona le motho ya reng bosung bona ke ile ka qetella ebile ke inehelletse banna ka baka la tshotleo eo ke phelang ka hara yona. Mohlomong ha na ntse phela tsena tsohle e kebe di sa etsahala. Ke kopa ho bua le batho
bosung bona ba reng ke hloka sekgeo sa mme modimo ikara ka sekwala bophelong ba ka ke kopa o bua le batho bosung bona ba reng mme o ntloeletseng ke sentse ke le lesea ke kopa o bua le batho ba reng ka nako ke reng ke utlwa mofuthu wa mme wa ka batho ba reng ka nako ke reng ke a mo tseba ya ba modimo wa mo tlosa bophelong ba ka kopa o bua le batho bosung bona ba dulang ba botsa modimo dipotso gore modimo o nketse mme wa ka ke kopa o bua le batho bosung bona ba re modimo bane o noma sa mo fe nakonyana fela ka ithuta bophelo le boemong bona e sentse le Modimo le boemong bono sentse re Jehova re tsamaise le boemong bono sentse re Modimo kwala qibalela kontetsetse mohala wena o reng mohlomong ho ja mme wa ka na le teng bophelo bo ke bo le beterenyana kontetsetse mohala wena ya reng habadi ke maqibaqiba ka baka la o hloka mme kupona untetsetse ya re Moruti ke qetelletse ke inyadisa ka baka fela la o ba le a tshutleo lapeng leso hobane mme ha sa le teng ke kopa untetsetse mohala wena ya re Moruti seng hona ine ka re nka ilo motsosa mme wa ka kopa ntetsetse mohala wena ya reng Moruti ke dula ke seka meokgo gobane motho ya leng a ntsheetsa e le mme wa ka ha sa phela o moyeng dumela Lefa o bua le nna ke tlhoka mme o majoro papa ngwana mme ya maka ke khona mo fumana ngwana mme o kena tsegetsang ke tsa ntsholo re wona ke batla mo phelo jwa ke tlhoka mme modimo lo monkela modimo a ke na khona ke mo fumana mme wa ka o majoro mme wa ka ntate wa mo lelo ke mo rutoka o nketsa go tlhogo mo rutoka mme nna le o re aga modimo wa ke le bule wise man o le sedi mo yeng dumela tate Moruti Pheto khotsa antle ka papa ka mahal ke ndenzene brown foroto ke ga le nna ke ne go utlwa ke mogopotse fela sanda a isa la ntsia ka 2001 mara he a ke blaming tate Modimo ke a le bua ndenze thank you papa o le sedi mo yeng khotsa ndadembe go dinyala nda khotsa hle ndate ke itebela ikala lo ke ena shentate hanke ke go wena motsadi wa ka hona le bomme ba bang ba ke tla o bolella le nako kgolong ya ona jwale ba bang ba file ba ntse ba go tituku
e le ke ba fraletseng bana ba bona mme bana ba bona ba ballela nako kgolong ya ona jwale ntate a ko re etsetse ka mohauhle ke hopotse le mme wa mosadi wa ka la ileng a nkuwa ke letsoho la motho la motlosa lefatsheng leo ka je ko le na ntseng a lla bosilo motshia go sabilana le lefula pele ko hopola mme wa ya nkweng ke letsoho la ngwana ba kapa la ngwana ga gadiwa hae ntate ya ko mpogo be me ga pilong ga le boa ka le bitso la mogala Jesu. Amen. A re fumane lengolo la rona bosung bona, a re le fumane bukeng ya Deuteronoma kgaolo 31 temana ke a botshelela. Deuteronoma kgaolo 31 temana ke a botshelela. A re fumane ha re ba le mmoho iphe matla mme le tie dipelo. Bosung ba letsatsi lena ntumelle ke kene ka hara bophelo ba motho ya hlokang mme motswadi. Tumelle ke tle ke re wena le tshotleong ya hao skebe wa inehela iphe matla mme le tie dipelo. Ntumelle bosung bona motho ya tiang pelo le motho ya ipha matla ke motho ya sa tumeleng hore ditsietsi tsa bophelo di tla di motsukutle. Motho ya ipha matla ke motho ya laletsang mahlo hae dithabeng moo thuso ya etswang teng. Hlokeng ha hao mme iphe matla mme o tie pelo tle re le mo a robetseng teng. E tle re ha o lebella a tla re fela ke dithuto tsa ka. Bebele le buka ya kereke e re ha ebe o nthata boloka melao ya ka. Wa itseba melao ya mme wa hao e wa kileng a o sia ka yona. Wa itseba melao e wa kileng a o ruta yona. Betang dipelo mme le tie moreneng le matleng a hae a sa sitweng ke letho. Tiang le ha o ka ba thata ngwana ka tia, le ha o ka ba boima ntate tia, ha o ka nyolosetsa abuti tia. Ke a tseba sekgeo sa hae ha hona motho ya tla se kwala empa tia. Ke a tseba le bosio bo ba hae o sa mo tsebe empa tia o teng ya tlo re tsamaisa. Okay, a re o ntsamaise morena. Paul K o na re o ntsamaise o laetseng bukeng ya Deuteronoma mona o qetellang kgaolo ena ya botshelela. O re Jehova modimo wa hao ke yena ya tsamayang le wena. A keke a o tlohela, a keke a o lahla leqebeng la o hloka mme ngwaneso. Bebele e leng buka ya kereke e re Jehova ke yena ya tsamayang le wena. A keke a o tlohela, a keke a o lahla. E mong ke a tseba bosung bona ore ha mme a ne a le teng e kebe le yena a mpuellang ha batho ba mphetotse ntho e bapalang. Ha ke etseletswa ka dintho
tseo ke sa di tsebeng le ha mohlomong ana ke ba ba nthusa ka tjhelete empa ke a tseba dikeletso tsa hae boteng ba hae ke a tseba ye mong bosung bona ke dilemo phela ka qeba lena Jehova a ke a utlwela Jehova a ke a o lesa a re mo mererong ya rona go hlokeng bomme tumelle ha ke qetella taba tsena tsa ka motho yeng a ntseng a na le mmele hona jwang mo boloke o mo baballe nako e ntse dumela bane tlare ha suthiswa ngwaneso e tlabe se ka roka motsosa ka be kare o ka khefutsa hanyenyana o ikgantshetsa mme wa hao bane ha ka tloswa Morena babang ba maphatepate me wa hao ngwaneso e sala emela o rufitle le ha o sa tshwara letho o re fela o re ho yena happy Mother's Day e mong me wa hae e sala emela mohala wa hae a re fela ha nke ka utlwa lentswe la ngwanaka letsatsi le diketse le dikela mme wa hao pelo ya hae tabi